Halo teman-teman semua, apa kabar kalian? Semoga kalian sehat selalu. Kita cari lagi. Wih, apa ini? Kita gali lagi aja. Widih, widih, kelihatan semua ada satu, dua, tiga. Wow, ini ada mobil dump truck. Wah, sangat berguna sekali ini untuk mengangkut pasir bisa, mengangkut batu-batu bisa. Wah, dan ini ada anak ayam itik. Wah, sangat lucu sekali. Ini buat ngangkut ayam-ayam juga bisa. Ngeng, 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 ngeng. Mau ke pasar dulu nih ayamnya. Wow. Wah, ini apa ini? Wah, ini ada hewan kumbang. Wah, ini berkaki 6 ternyata teman-teman. Wah, lihat. Wah, mengerikan sekali.